Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋ Maal Honorable Omar Boni Dabo, ali fanaŋ ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira, Ala maŋ soro, Ala maŋ diyaa la ɲoo ye, Ala maŋ na ntolu bee timma la. Ŋa miŋ moyi Adama Barrow la kunuŋ ko, Star TV television station o to, Gambia bee be a jiibee kaŋ, duniyaa bee be a jiibee kaŋ, baawo television o buka daŋ Gambia dammaa to. A ye miŋ fo jee, a kuwo masilaŋo warata baake, a siloo fanaŋ warata baake. Baawo a ka a diyaamuta miŋ na, wo le ka tiiɲaaroo control, tiiɲaaroo be bankoo kaŋ, wo le ka a tinna a ka baŋ. Bari ate ko a te tiiɲaaroo baŋ na noo, a ko a te bula la noo kaŋ fanaŋ puru tiiɲaaroo ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto nte ŋa a miira moo wo moo be Adama Barrow support kaŋ, anduŋ ite mu ɲiŋ bankoo diŋ kendoo le ti, i lafita bankoo la ɲaato taa la, i lafita bankoo la naafuloo le mara kuu, puru a ye bankoo dookuu. Adama la ɲiŋ kumakaŋo miŋ a ye a fo, a niŋ a la miiroo, i ɲanta a bayi la le, anduŋ wo ɲanta a tinna i ye bo Adama kooma ko Adama, niŋ i ko a maŋ feŋ loŋ, a maŋ ke nendiroo ti. No, Adama ka miŋ faŋo fo a maŋ a loŋ, nte ŋa a fo ali ye le ko ali Adama wo ka diyaamu a kuŋ fee le doroŋ, Adama ka miŋ fo a maŋ a loŋ. Saayiŋ ɲiŋ si naa bula kuwo ɲiŋ kono. N na yaamari labaŋo, ŋa kuu je social media, a kuwo masilaŋo warata de. A masilaŋo warata baake. Adama Barrow, ate ka sinnamaa dammaa le bondi. Free Sinnamaa, a ka wo dammaa le bondi. Bari n naata moo je diyaamoo la, musoo, a be ɲaatonkoo la musoo fo kaŋ. A ka miŋ fo a ma, wo definitely is very serious. Wo ɲanta landi la le, i ye a loŋ, ɲaatonkoo miŋ be m bulu, ntolu le taa mu. Niŋ duniyaa moolu be a fo la, i be a fo la Gambia la president. I be a fo la Gambia la president, i te a fo la NPP la president de. I te a fo la NPP la president. Gambian president. Ite Gambianoo miŋ be outside, niŋ i la president be maaɲaa jawoo ke kaŋ, walla a la moo be maaɲaa jawoo ke kaŋ, niŋ i be a fo la, a ka ite dimi le, you as a Gambian. Woto musundiŋo ɲiŋ ŋa a moyi a be diyaamu la, a ye kuma baa le fo diyaamoo kono, miŋ ye a loŋ ko lankenema kumoolu le mu. Tooɲaa le mu, bee ŋa korosiroo ye miŋ dii n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ ka maa le ko moo miŋ na mooyaa le maŋ futa, anduŋ a la mooyaa le maŋ futa. Baawo ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko ite mu ɲaatonkoo le ti, ite ɲanta ke la example le ti, kuu kendoo la karoo la, soobeyaa la karoo la, daajikoo la karoo la, diinoo la karoo la, diina wo diina be jee, a la karoo la, both Christian and Muslim religion. Ok, niŋ ite maarii mu ɲaatonkoo ti, ite maŋ ɲaŋ na taa la loo la platform to, i ka ventilateur joŋ, i be kaajoo doŋ na, i be ventilateur doŋ na, feelaŋ bee coo ka funti. Ɲiŋ mu malu baa le ti. Wo ye bo jee, ŋa naa je i ka tara taa sii stepolu kaŋ, feeke ka buloo le kosi ka moolu kilindi. Niŋ moo miŋ ye i je ka a loŋ ko i la mooyaa le maŋ futa baake, i maŋ kama le. A kuwo maloo warata baake le. Miŋ be diyaamu kaŋ video to, be provoke kaŋ. Ŋa naa musoo fanaŋ je a funtita koteke, a be diyaamu kaŋ against that moo kiliŋo koteke. A ye kumoolu miŋ bee fo jee, moo te a je la i ye wolu seŋ kaŋ, musoo ɲiŋ. A kuwo maloo niŋ a jakaloo warata baake. Nte de, nte, a ka nte malu le, nte. Wallahi, Ala be seede la, a ka n malu le. Biriŋ ŋa video jiibee, n maluta le faŋ. A maluta le. Bari ŋa domaŋ domaŋ, ŋa Adama oppose, ŋa against siloo kaŋ, kuwo doolu bi jee ŋa wolu tundu jee. Haa, kuwo doolu bi jee ŋa wolu, because nte ŋa a tandi ali la ko, komiŋ Sirifo Sonko daajikoo miŋ be a la, wo te Adama Barrow la de. Bari i denta daajikoo doo la, wo le mu fisiriwaleyaa niŋ jamfaa ti, aniŋ tiiɲaaroo niŋ kasaaroo niŋ kuma baa fo. Bari tuluŋo la karoo la, musoolu la karoo la tuluŋo, Adama Barrow niŋ miŋ ye a jiibee, Adama nte wo moo siifaa ti. Tooɲaa, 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 niŋ i ye moo loŋ, i ye moo korosi, i ka a loŋ ne moo siifaa miŋ mu. Adama daa te wo kuu siifaa to. Hani Adama dindiŋo a daa te tara la musukuu programoo to. Hani a kambandimmaa, hani biriŋ a maŋ ke mansa ti, a daa te tara la musukuu programoo to. So, wo maŋ ke a la siloo ti. Wo maŋ ke a la siloo ti. I ye a loŋ nte maŋ, n buka lafi ŋa faniyaa laa moo kaŋ. Bari i ka a la ɲiŋ miŋ na kumoo fo, a la kuwo maloo niŋ a jakaloo warata baake, a ye sila sii le. Because mansa la numuɲoo, i taama, i ye taa wandi bankoo kaŋ. I ka maaɲaa ke jee fo ite faŋ moolu ka malu i fee, ite buka wo kalamuta. I ye a loŋ niŋ moo maŋ futa, miŋ ka la ite malu, wo buka a malu. Miŋ ka moolu dewu, wo buka a dewu. Ate ka duŋ miŋ kono, a buka wori wo la. So ɲiŋ kuwo maloo warata baake le. I be doŋ na platformolu to, i be kaajoolu ke la. Ŋa Macky Sall la musoo je siiriŋ Adama Barrow bala le. Biriŋ Adama taata Independence Studio meeloo la, a be siiriŋ siiriŋo miŋ kaŋ, a ka i doo wo le to, a maŋ wuli de. Macky la musoo, a niŋ Macky le be siiriŋ, a be buloo kosi la. A be a daboo jii la, a be buloo kosi la, a be kontaaniriŋ, a be doŋ na. Bari a maŋ wuli de. N maŋ a je a wulita a ye kaajoo niŋ kuwolu ke. Haa, bari ŋa n taa je la a loota platform to, a ye ventilateur doŋ kendeke. Wo bota jee koteke, ŋa a je fo Senegal loŋ, a be stepolu ke, i be a nataal la. A be kili la, a be a fo la moolu ye, wee! Wee! Ka buloo kosi. Ɲiŋ te maloo ti. Ɲiŋ mu malu baa le ti. Nte faŋo le ye a je a ko a ka a fo a maarii ye, wee! Wee! So miŋ be diyaamu la ka a fo, i first lady la de, first lady la, Gambie fee. So i buka understand, maloo le mu. It's a disgrace. Bari Dukara ŋa ɲoo daani nuŋ ka naa kumakaŋolu fo ɲoo ma, miŋ ye a loŋ ko danna tambi kumolu le mu. Ŋa ali daani wo la, please, ŋa wo tundu jee. Adama mu n na peresidaŋo le ti, Adama la musoo mu n na peresidaŋo le ti, Adama mu Gambia la peresidaŋo le ti. Niŋ i be Adama la kumoo fo la, duniyaa bankoo le ke, i be Gambia bee la, ntolu bee le be wo kono. Niŋ a ye kuu ke miŋ maŋ ke siloo ti, niŋ i be a fo la a ka malu le. Tooɲaa loŋ ŋa n na ɲantoo ke la, ŋa n na right fight, ko n na bankoo ye loo kuu kaŋ, miŋ ɲanta ke la kuu ti, miŋ be banku diŋolu bee nafaa la. Bari ɲoo la, ka bula ɲoo noo kaŋ ka kumoo doolu fanaŋ fo ɲoo ye, m maŋ a miira wo jarata a la, a maŋ jara a la. Dukara ŋa ɲoo daani nuŋ, ŋa wo tundu jee. Assalamu alaikum, ali niŋ ali baadimaalu Honorable Umar Boni Dabo. Ala maŋ sutura, Ala maŋ deema la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la, Ala maŋ n na tolu timma la. Ala maŋ m bo la ɲiŋ koleyaa kono. Kaatu koleyaa miŋ be a kono, m be luwantaŋyaa miŋ kono, m be daajikontaŋyaa miŋ kono, a ka n samba dameŋ. A ka n samba koleyaa dammaa le kaŋ, aniŋ kuu koleŋo, aniŋ ka koleyaa lafaa, aniŋ ka ɲoo jaraboo lafaa, aniŋ ka ɲoo neŋo niŋ ɲoo tiiɲaa lafaa. Woto marari kuruŋo niŋ i be a kono, a ka ɲiŋ dammaa le ke. Ka ɲoo tiiɲaa lafaa, ka ɲoo ŋayiboo lafaa, ka ɲoo kasaara, ka ɲoo tiiɲaa. Wo dammaa le be faariŋ bankoo, aduŋ marari kuruŋo le a be sinna, Ala maŋ ɲiŋ marari kuruŋo baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Assalamu alaikum. Securitylu, ali tuloo ye a moyi le, Adama Barrow ko a maŋ taa la moo arrest la, ka i samba kiitiyo la, walla ka moo bayi dookuwo la, auditor la report la kuwo la. Securitylu, ali ye ɲiŋ moyi le. Ali ye a loŋ ne ko, saayiŋ Adama pareeta le ka bankoo tiiɲaa, anduŋ a be a tiiɲaa kaŋ ne. Atolu security ɲiŋ ye a loŋ ko, sako para sector, para la unitoo miŋ ye a loŋ ko Adama ka i kii ka taa tear gasoo fayi moolu kaŋ. Ali ye Adama Barrow moyi le de. Saayiŋ Adama ka ɲiŋ miŋ fo, ntolu niŋ atolu securitylu bee le taa mu ɲiŋ naafuloo ti, m bee ka n na naamoo le joo. Atolu paraalu minnu ka taa tear gasoo fayi moolu kaŋ, atolu moo te ali kono miŋ access soto kodoo la karoo la. A moo te ali kono. Woto bankoo la naafuloo, moolu minnu be a suuɲaa kaŋ, i be a tapaleyaa kaŋ, Adama ko a te i bayi la sako a si i samba kiitiyo la. Saayiŋ atolu ye muŋ ne je jee, you as a law enforcement officer? Atolu le ka luwaa empower moolu kaŋ. Adama le ye ɲiŋ fo a neŋo la. Saayiŋ ali niŋ banku diŋolu te laa la ɲoo kaŋ ka bankoo bondi fitinoo kono baŋ? Because ɲiŋ mu fitinoo le ti. Moolu be suuɲaaroo la, Adama ko a te i bayi la, a te i samba la kiitiyo la. Saayiŋ Adama fele a ye luwaa tiiɲaa, luwaa muta a buloo kono, a be a tiiɲaa kaŋ. Atolu security bee tuloo be a la le. Saayiŋ n te laa la ɲoo kaŋ ka feere ke Adama Barrow la baŋ? Ali fata banku diŋolu la. Ali Adama la interest je. Ali bankoo la interest jiibee. Adama bi jee servantoo le mu a ti, n na joŋo le mu, n na mbindaanoo le mu. Ŋa a taa dookuwo la, n ka a kalifaa joo pour a ye mara n na naafuloo la, a protect, a garder. Niŋ Adama ko a te a ke la noo, a ko a be moolu bula la, i ye a suuɲaa, i ye a tiiɲaa. Woto Adama Barrow securitylu, ntolu niŋ ali miŋ bee taa mu ɲiŋ bankoo ti. Moo maŋ bo duniyaa, banku doo ke naata jaŋ de. Securitylu mu Gambianoolu le ti. Woto ŋa a moyi le Adama be luwaa tiiɲaa kaŋ, a ye luwaa capa a bulu. Saayiŋ muŋ ne mu ntolu la tek ti as a citizen? As a good citizen, muŋ ne mu ntolu la tek ti? M be yaamaroo miŋ dii la ali la, niŋ Adama Barrow ko ali ye taa tear gasoo fayi moolu kaŋ, ali a fo a ye n te a ke la. Niŋ ali ko ali ye taa moolu arrest illegal, ali a fo a ye n te a ke la. Saayiŋ Adama ye miŋ laa a buloo kono, mu suuɲaaroo ye continue mansakunda, anduŋ luwaa balanta wo la le. Anduŋ atolu bi jee le to enforce law. Miŋ ne to enforce law, miŋ ye luwaa tiiɲaa. Fo suuɲaaroo mu luwaa dadaa le ti, hani luwaa tiiɲaa le mu. Tapaleyaa mu luwaa dadaa le ti, hani luwaa tiiɲaa le mu. Corruption mu luwaa dadaa le, fo luwaa tiiɲaa, no, luwaa tiiɲaa le mu. Adama ko a be wolu le tu la jee, continue ka bankoo la naafuloo suuɲaa. Securitylu, m bee ŋa ɲiŋ moyi le. Adama taa nte bankoo ti de, ntolu le niŋ atolu bee denta ɲiŋ bankoo la. Niŋ Adama ye bankoo tiiɲaa, ate dammaa la, a bi taa la le. Saayiŋ ntolu le niŋ atolu be tu la jaŋ, niŋ ali diŋolu niŋ ali maamariŋolu. Niŋ Adama ye bankoo tiiɲaa, bankoo diŋolu kamfaata a ti ko i be funti la. Atolu le bi taa loo la Adama dendiŋo la, ali ye a garder. Beroolu niŋ dokoolu miŋ be ɲoo bundaa la, ntolu ŋa ɲoo ɲaalu tee siloo kaŋ. Adama, atolu be Adama garder kaŋ. A be ke la wo le ɲaama. Kaatu Adama te kuu noo la moo la jaŋ. Sembe te Adama la, Adama semboo mu security le ti. Bankoo diŋolu le ye semboo dii, niŋ bankoo diŋolu ye semboo taa. Securitylu sonta ko bankoo diŋolu ye semboo taa le. Securitylu fanaŋ ka miŋ ke as an intelligent officer. Wo le mu bankoo diŋolu, ntolu ka wolu le mara, anduŋ wolu le ka n joo, president be ka ntolu joo. Woto niŋ ŋa ka bankoo diŋolu le mara, life and protection of their property. Woto saayiŋ wolu ye semboo taa le. Securitylu fanaŋ ka taa laa banku diŋolu kaŋ ne ka i semboo taa mansa bulu, i ye miŋ, i ye karafaroo dii miŋ na, because a ko a te a samba la noo. Duniyaa ka taa teŋ ne. Wo le na niŋ i be peaceful demonstration la, security ɲanta tara la i kara, itolu le taa mu i la bankoo ti, itolu le ye wo mansakee sindi. Security ɲanta tara la i kara la ka i protect. Bari security maŋ ɲaŋ na ka tear gasoo fayi i kaŋ. Because wolu le ka i to joo ka tear gasoo fayi minnu kaŋ. Niŋ wolu lafita i ye semboo taa la, anduŋ i ka semboo taa daliiloo miŋ na, wo le mu tooɲaa ti. M maŋ a fo niŋ i be mansa tooɲee la de. Moo kana Adama Barrow tooɲee de. Moo kana Adama challenge kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti de. Ŋa Adama challenge miŋ kuu la miŋ mu tooɲaa ti. Anduŋ kana a tooɲee. Ŋa a noo kaŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko ate le be tooɲeeroo ke kaŋ ko m maŋ lafi a la. Woto niŋ wo le be keriŋ, security ɲanta i lamoyi la banku diŋolu la le, banku diŋolu ka miŋ ke la, i be miŋ noo kaŋ, security le comply with that banku diŋolu, ka a je ko mansa be looriŋ miŋ kaŋ a ye bo jee. Ɲiŋ ne be ntolu bulu. Ali ye Senegal je le. Biriŋ i niŋ paaraalu ye confrontationoo soto, i ye ɲoo buŋ, i ye ɲoo barama, doolu kasaarata, doolu faata jee, i ye doolu buŋ kidoo la. A ye Senegal, a ye Macky Sall la nafaa muŋ ne la? A nafaa kuu kiliŋ dammaa la. Macky Sall, a ye a nafaa kuu kiliŋ dammaa la, wo le mu ka Macky Sall tiɲaa. A nafaa, wo dammaa le mu a la nafaa ti. Niŋ benefit bi jee, i ye a loŋ crime have no benefit. Crime maŋ profit soto. Crime ye losses dammaa le soto. Losses dammaa le bi jee. Wo losses Senegal dunta wo le kono. Anduŋ to Gambia be bori kaŋ wo le la, m maŋ lafi ŋa duŋ wo kono. Woto Adama Barrow ɲanta miŋ ke la, a ye wo ke. Saayiŋ niŋ losses bi jee walla profit bi jee, Macky Sall ye profitoo miŋ soto wo le mu niikuyaa ti, aniŋ sooma mantooroo miŋ be laa la Macky Sall kaŋ, mansa ka wo le soto niŋ a tara nuŋ ko mansa be tiiɲaaroo ke kaŋ, banku diŋolu funtita strike against mansa. Niŋ a ye i faa, a ye i barama, a ye kuwo bee ke i la. Wo koomoo fanaŋ mansa le ka duŋ mantooroo kono. So, wo le naŋ ko Adama Barrow ɲanta karaŋ na baake Macky Sall la le, a ye karaŋ peresidaŋolu la i ye minnu muta nuŋ, a ye karaŋ peresidaŋolu la i ye minnu soroŋ, a ye karaŋ peresidaŋolu la i ka minnu kiitindi. Bankoo diŋolu le taa mu i la bankoo ti. Soojaaroolu naata labaŋ miŋ ne ke la Senegal, soojaaroolu le funtita ka banku diŋolu ka i compromise. Ka i compromise. Haa. Kuwo bee miŋ be ke kaŋ soojaaroolu maŋ lafi a la. Because bankoo i maŋ lafi a ye tiɲaa, banku diŋolu le mu i ti. Bari i si muŋ ne ke noo, to compromise with the situation so that they can get these people calm. I be situation compromise la le. Conflict resolution wo le ye wo ɲininkaa, conflict skill le ye wo ɲininkaa. Niŋ conflict expert o ti, i ka soŋ kuu doo la. Hani a kuyaata, bari i ka soŋ a la, just to compromise the situation. Just to compromise the situation. So, soojaaroolu ye wo le ke. Ko itolu bi jee pour ɲiŋ banku diŋolu le, i kaŋ faata le, i la angaŋ miŋ ti wo le mu tooɲaa ti. Then saayiŋ miŋ ne bi jee, Macky Sall le be boyi kaŋ opposition leader kaŋ, miŋ mu Ousmane Sonko ti. A be oppose kaŋ ne, anduŋ a la right loŋ ka i oppose. Bankoo la luwaa le sonta fanaŋ pour a ye oppose. Bankoo la luwaa le sonta opposition o soto. Bankoo la luwaa le sonta parti ye loo. I ko ite te bo la jee, i bi ite le third man daa le. Banku diŋolu ko hani. I niŋ i dunta ɲoo la. I ko fo ɲiŋ boyindiŋo taa i ye a eliminate because wo be ite oppose kaŋ. Macky Sall le ye tooɲeeroo ke. Adama Barrow be the same thing ne ke kaŋ UDP la, a be the same thing ne ke kaŋ Ousainou Darboe la. Kuu kiliŋo le be taama kaŋ Gambia jaŋ. Miŋ tambita faŋo Senegal taa la. Woto Adama Barrow si a hakkiloo tu, a ye fata moolu la. A ye moolu tu jee. A si moolu tu jee. Wo le koyita. Miŋ koyita wo le mu ka moolu tu jee. I ɲaatiliŋ i la dookuwo la. Baawo i ko i te dookuwo ke la noo. I ko i be moolu bula la i na naafuloo suuɲaa, wo nte problème ti. Wo bota jee, NPP nkoolu, ali ye ali la demonstration o baayi le. Ali ye a baayi le. Ali maŋ faham, bari ali ɲanta taa demonstration o la le. I be ka demboo by force jaa fo ali ye. A ko ali ye ko mansakundaa be kisikisiroo ke kaŋ ne. Woto niŋ mansakundaa be kisikisiroo ke kaŋ against the corruption, miŋ ne be ntolu bula la demonstration o la against the corruption, mansakundaa ɲanta miŋ ke la i be a kaŋ. Anduŋ ntolu be wo mansakundaa le kooma. Ŋa miŋ fo ali ye a maŋ naa. M maŋ a fo ali ye ali taa demonstration o la, ali ye UDP la message o empower, ka a sembentuyaa. Ntolu suulata miŋ na ŋa wo soto le. Wo le mu duniyaa moolu ye a je ko Adama Barrow la mansakundaa corrupta le. Saayiŋ Adama ye a loŋ ne ko duniyaa ye a loŋ ne ko a corrupta le. Bankoo diŋolu ye a yitandi duniyaa la ko Adama la mansakundaa corrupta le. Wo le na Adama Barrow ka a fo moolu ye audit report ɲiŋ ate ye wo je le ko miira kenseŋo le ti. Because miŋ ntolu ŋa miŋ ke, wo le impact le be taama kaŋ saayiŋ. Ɲiŋ demonstration o miŋ keta against the corruption, wo le be taama kaŋ saayiŋ. Ɲiŋ be mansakundaa tiiɲaa la tiiɲaa ɲaa la miŋ danna tambita. Ɲiŋ corruption o miŋ ye a loŋ ko UDP la fondinkeelu funtita, a be mansakundaa tiiɲaa la tiiɲaa ɲaa la miŋ danna tambita. Because duniyaa moolu ye a moyi le, ye a taa fanaŋ, anduŋ a be i bulu. Bii wo le be taama kaŋ. Wo le na Adama confuse ta ko audit report ate ka wo je le ko kuu kenseŋo le wo ti. Yes. Ɲiŋ ne be taama kaŋ. Ali ɲanta taa la demonstration o la. Ali maŋ ɲaŋ na a baayi la. Ali maŋ ɲaŋ na a baayi la. Ali taa ali demonstrate against the corruption. IG, nte lafita miŋ faŋo la, IG ye permit-oo dii ali la, ali ka taa loo Banjul de. Ali taa loo area council la bundaalu to. Ali ko ali be demonstration la against corruption. Area council to. Wo be diyaa la ntolu ye baake. Wo to le ali be a loŋ na ko area council tooɲaa le mu autonomy institution le mu. But it's under the control of the central government. Central government le ka a supersede. Niŋ corruption o be bankoo kaŋ, mansakundaa la branches olu miŋ wo miŋ be mansakundaa la koto, a la autonomy institution olu wo, niŋ i ye a moyi autonomy wo le mu institution olu minnu ye fansuŋ act soto. Comme Local Government Act be area council bulu ɲaameŋ. Wo le mu autonomy institution olu. I niŋ fansuŋ luwaa le mu. I ka taa niŋ wolu la. I ka i la department olu samba niŋ wolu la. Bari i be mansakundaa le koto. Niŋ mansakundaa korita a la dookuwo la, fo Adama ka a fo ko report o mu report kenseŋo ti, a maŋ taa moo kiitindi la a la, woto a ye fata moolu la, a ye commission olu drop. Wo le naŋ ka ali ye ko, ɲiŋ commission o ɲiŋ, UDP la ɲiŋ funtoo, aniŋ Adama ka a ye commission o le londi, pour ka UDP la chairman olu kisikisi, n ka ali ye ko ali si i lamoyi baake de, a be ke la kuu kenseŋo le ti, ali te naa a moyi la koteke. A be naa stop la le. Because Adama ye a ke miŋ kamma wo le mu, niŋ ka Bensouda wolu ban pour i kana loo. But a ye a loŋ ne ko, UDP ye funtoo miŋ ke fighting against the corruption, i la peaceful demonstration o. Moo miŋ funtita wo to, wo mu mooriŋ ne ti. Anduŋ a siyaata baake bari mooriŋ. Mooriŋ. Bari niŋ a ye n na chairman olu ban, n be ɲiŋ bankoo bee muta la le. Saayiŋ wo loŋ ne, security ye a fo a ye le. Saayiŋ a te soŋ na. Saayiŋ a te soŋ na koteke. So saayiŋ ɲiŋ commission o miŋ ye a loŋ a be ke la kenseŋ kele ti. A be ke la kenseŋ kele ti. Haa. All right. Ibrahima Silla, ŋa a moyi le a be miŋ fo kaŋ, Ibrahima Silla, biriŋ a niŋ Sidi Sise be kuntuŋ kuntuŋ na Burufuutu, Ibrahima Silla ye miŋ fo ŋa a moyi le. Gambiyanoolu, ali kana ɲina Ibrahima Silla fo kumoo la, a ye miŋ fo 2021 election o, a ye wo kuu kiliŋo le seyi kaŋ Burufuutu. 2021 election, a ko Adama Barrow be win na, a be moolu jaakali la le. A ko i ye a ke le a workta, bari i be a ke la le koteke pour a ye work. Ibrahima Silla le ye ɲiŋ fo. Ibrahima Silla, ate le ye ɲiŋ fo, biriŋ a niŋ Sidi Sise be, a ka Sidi Sise le tandi moolu la Burufuutu, a ye ɲiŋ ne fo alikaaloo la suwo kono. A ko, i ye miŋ ke West Coast, walla i ye miŋ ke bankoo kaŋ, a workta le. Bari i bi naa ɲiŋ doo miŋ ke la, wo le faŋo be work la ka tambi wo doo la. Ibrahima Silla le ye ɲiŋ fo. Karte fayoo 2021, Adama Barrow niŋ Ousainou Darboe la karte fayoo. I ye a loŋ ko Adama Barrow be win na, a be moolu jaakali la le. Anduŋ wo le keta. Ok, a ko i ye miŋ ke wo to fo Adama winta, i bi naa miŋ ke la koteke, wo le be tambi la ɲiŋ doo na. Ibrahima Silla le ye ɲiŋ fo, moolu tuloo be a la, banku diŋolu tuloo be a la. Bari n lafita miŋ tandi la Ibrahima Silla la, Ibrahima Silla ye continuer a faŋo tiiɲaa doroŋ, wo nte problème ti. Miŋ wo miŋ diyaata ate ye, ate ye wo fo. A ye Adama Barrow support, ka banku diŋolu niyo kuyandi, ka banku diŋolu la niidiyaa faa, ka Adama Barrow selindi santo, pour ate la niidiyaa miŋ be a kono, palaasoo miŋ be a kono, pour wo palaasoo ye tu a bulu. Ate Ibrahima Silla. Bari n sawo bi naa loo la ate fanaŋ na le. N sawo bi naa loo la a la le. Niŋ Ala sonta, Ibrahima Silla, n sawo bi naa loo la a fanaŋ na. A ye continuer doroŋ. Ate loo tiiɲaaroo bundaa to doroŋ. A ye loo tiiɲaaroo bundaa to. Moo miŋ ye a loŋ ko ite sonta ko i barakata le, i sonta ko moolu le be i kooma, i sonta ko moolu be wo président support kaŋ ne. Bari ite ka a fo moolu ye ko, ŋa miŋ ke fo n winta, n dina miŋ ke wo le be tambi la wo la pour ŋa win. Wo to ite maŋ laa i faŋo la. Karte fayi fee ali doroŋ, ali ye a jiibee fo Adama Barrow be tambi la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Karte fayi a ye kondi tiliŋo niŋ tooɲaa la, ali ye a jiibee fo Adama be win na jaŋ ne. Ali ye a jiibee fo ate le ye moolu miŋ londi be win na jaŋ ne. Bari Ibrahima Silla, n lafita miŋ laa la a ye jee. Ibrahima Silla, ŋa i la kumoo moyi le. I ko ali ye miŋ ke président election o, ali be miŋ ke la ɲiŋ doo, wo le be tambi la wo la. Ibrahima Silla, ŋa i la kumoo moyi le. Ibrahima, n be karte fayi la, Ibrahima Silla. N be n na boxol garder la, karte be konti la n ɲaa la. Karte be konti la n ɲaa la, ŋa miŋ soto n bi taa la n be a konti la, niŋ miŋ winta i ye wini. Niŋ ntolu winta n be n na jubilation o ke la le. Saayiŋ, Ibrahima Silla, ŋa i la kumoo moyi le, alitolu si taa karte la result a zoom. IEC, ali si taa ali ye a zoom jee. Niŋ ali ye a zoom jee, Ibrahima Silla, ntolu niŋ ite bee te sii noo la. No, n niŋ ite bee te sii noo la de. Ntolu winta, ŋa n na result o taa correctly, wo le naa ko, minnu bi taa polling stationolu to, polling stationolu to, ali ali hakkiloo tu. N na agentolu si hakkiloo tu. Opposition agentolu ye hakkiloo tu. Ŋa Ibrahima Silla la kumoo moyi le. Wo to n bee ŋa loo n na boxo kunto, ŋa a jiibee ko boxo kenseyaata, i ye a close n ɲaa la. Karte fayita, karte kontita n ɲaa la le, i ye a close n ɲaa la. Karte miŋ wo miŋ ye miŋ soto i ye a safee. IEC be kayitoo miŋ dii la i la, risitoo, i ye a jiibee ko wo le bi jee, i ye a safee, i ye a sign. I naa i la bureau to. Ŋa naa konti, ŋa naa laa ɲoo kaŋ, moo wo moo ye miŋ soto i ye taa loŋ. Niŋ NPP winta i ye a taa. Tiliŋo niŋ tooɲaa la, no problem. Niŋ UDP winta n be n na jubilation o ke la, n maŋ taa IEC batu la faŋ. Niŋ IEC lafita i ye a lafaa, Ibrahima Silla, niŋ a lafita ali si a lafaa jee niŋ UDP le winta. Because nte ŋa a loŋ ne ko, kali saba n be a fo le, n dankeneyaata Ala la ko, Ala ye taamanseeroolu minnu dii nte la, a ka a dii moolu la, a ka a dii banku moolu la, miŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ, tiiɲaaroo miŋ bi jaŋ, konnanteyaa miŋ bi jaŋ, konkoo niŋ mindoo miŋ bi jaŋ, kasaaraloo miŋ bi jaŋ, Adama be keɲanteyaa miŋ na, bankoo diŋolu bee ye a je le. Ŋa a loŋ ne ko Adama Barrow, a la londi moo te win na West Coast jaŋ. A niŋ a te win na bankoo dulaa to sako West Coast. Sidi Cissé te win na noo jaŋ. So niŋ suuɲaaroo Ibrahima Silla be dikiriŋ wo la fo a ka a faa neŋo la, wo to ntolu niŋ Ibrahima Silla bee te sii noo la jaŋ. Moo wo moo be dameŋ ŋa jee loŋ ne, ntolu le be jaŋ wuluuta le. Gunjuru barindiŋolu le mu i diŋolu ti. Bari Ibrahima Silla be keɲanteyaa miŋ na, ntolu miŋ mu a bitaŋolu ti ŋa a loŋ ne. A la musoo ye a loŋ ne ko a be keɲanteyaa la, a diŋolu ye a loŋ ko a be keɲanteyaa la, a baadiŋolu ye a loŋ ko a be keɲanteyaa la, anduŋ i ye a loŋ ne fanaŋ ko a be tooɲeeroo la. Ibrahima Silla. Moo bee ye a loŋ ko Ibrahima Silla buka tooɲaa fo, moo bee ye wo loŋ ne. Anduŋ a buka a la tooɲaa fobaliyaa mu a la palaasoo dammaa le ti, pour a be tu la jee ɲaameŋ. Bari niŋ a ka a fo banku diŋolu ye ŋa ali suuɲaa le 2021, anduŋ m bi naa ali suuɲaa la le koteke. I ye a loŋ saayiŋ Ibrahima le ye banku diŋolu tooɲee. N lafita a la baadiŋolu ye i lamoyi de. Ibrahima le ye banku diŋolu tooɲee, ate le ye ɲiŋ fo, ate le ye banku diŋolu tooɲee. Anduŋ n fanaŋ be paree la Ibrahima kamma, a ye n tooɲee ɲaameŋ, m be muru la tooɲeeroo murundi la a faŋo le kaŋ. Ibrahima Silla ye ntolu tooɲee le. M be wo tooɲeeroo murundi la Ibrahima Silla faŋo le kaŋ. I ye a loŋ kumakaŋo niŋ a be fo la, n ka n lamoyi baa baake, moo ka miŋ ne fo. Ibrahima le ye ɲiŋ fo ko, i ye wini ɲaameŋ, i ye miŋ ke 2021, i bi naa miŋ ke la ɲiŋ chairman karte fayoo, wo le be tambi la wo la. Ibrahima Silla le ye ɲiŋ fo. Moo bee sonta ko i ye suuɲaaroo le ke. A ko wo suuɲaaroo i bi naa wo le ke la miŋ tambita wo doo la. Saayiŋ n bee ŋa Ibrahima batu baŋ? Suuɲaaroo miŋ Ibrahima wolu be a ke la ka tambi wo doo la. Woto Ibrahima fanaŋ ntolu niŋ ate bee te suutoo sii noo la. N lafita ŋa ɲiŋ ne fo ali ye. Yankuba Dabo, a ko ŋa kartee faa a ye, a ye win, bari niŋ Ala sonta Yankuba be win na le. Bari Yankuba ko, a la semboo mu kansuloolu le ti. Ŋa kartee faa a ye kansuloolu le, minnu ye a loŋ ko opposition kansuloolu le mu, aniŋ minnu be dendiŋ i ye dookuwo ke. Kaatu niŋ ali ye NPP la kansuloolu winindi, i bi naa la kanja dammaa la Area Council. I te soŋ na dookuwo la, komi i be dipitee buŋo to ɲaameŋ, a la dipiteelu be dipitee buŋo to ɲaameŋ. Niŋ ali ye kartee faa Area Council, NPP la kansuloolu ye, i bi naa tiɲaaroo dammaa la Area Council. Because ŋa a je le Adama Barrow, minnu be ke la na defense line o ti. N be n faŋo sansaŋ na niŋ minnu la, minnu be ke la ka a tandi ko, n be kumakaŋo miŋ fo kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu niŋ ali ye NPP kansuloolu kartee faa i ye, i bi taa tiɲaaroo dammaa la Area Council. Niŋ ali ye a faa i la chairmanoo le, i bi taa tiɲaaroo dammaa la Area Councilolu to. Miŋ ne be n na kumoo tooɲandi la, Sainaba Martin fele, a ye tiɲaaroo ke KMC, luwaa sonta ko a ye tiɲaaroo le ke. Kodoolu minnu ka naafuloo kisikisi. Minister of Local Government la naafulu kisikisirilaalu, auditolu ye a tandi ko Sainaba Martin ye tiɲaaroo le ke, hani wo Adama Barrow ko a ye muruŋ a la ofisoo kono. Moo miŋ ye tiɲaaroo ke, moo miŋ ye bankoo kasaara, moo miŋ ye banku diŋolu la daamoo taa, ye a nakari. Adama Barrow ko a ye muruŋ ofisoo kono, a ye taa continue tiɲaaroo la. Ali ɲiŋ jiibee de. Woto saayiŋ, Adama be jamaa le dii la ntolu la, n be kartee faa i la, miŋ ti naa Area Council to tiɲaaroo la. Adama lafita jee fanaŋ tiɲaa la le. Adama ye mansakundaa bee tiɲaa. Adama naata loo, a ko mansakundaa la kodoo minnu ka a suuɲee ka a kasaara, ate maŋ taa la moo bayi la, a te moo samba la kiitiyo la. Saayiŋ wo le ye wo continue wo kasaaraloo la. Saayiŋ Adama ko a ka moolu le dii n na koteke ŋa naa kartee faa i ye naa Area Council to. Wo le mu ali naa Area Council fanaŋ bee tiɲaa. Adama Barrow be teŋ ne. Yankuba Dabo ko, ŋa kartee faa oppositionolu ye, Yanks Dabo, aniŋ i ye dookuwo ke. Ŋa kartee faa UDP nkoolu ye, walla ŋa a faa opposition doolu ye, n laata miŋ na, miŋ ye a loŋ ko Yankuba niŋ i si dookuwo ke noo, Yankuba ko ali ye wolu dii la, i niŋ i ye dookuwo ke. A ye wo le fo. Bari moo miŋ ka naa loo as a chairman, Sidi Ceesay, NPP la Sidi Ceesay. Sidi Ceesay, Burufuutunkoolu tuloo be n na le de. A bota Burufuutu le. A la wuluulaalu kendeyaata baake, moo kende baa, a bota very good family le bala. Bari Sidi Ceesay naata a faŋo daaji kontayandi. I ka a fo itolu la tiimoo ye Ragamuffin Club. Ɲiŋ Sidi Ceesay, Burufuutu diŋolu minnu be taama dulaa, i ye development forumoo miŋ loo pour ka Burufuutu develop. Sidi Ceesay ye a daa bondi jee le. A ko a maŋ taa moo ye Tubaabuduu. A buka contribution ke jee, hani dalasoo a maŋ a ke jee. A maŋ a daa duŋ Burufuutu la contribution to. A maŋ a daa duŋ Burufuutu la ɲaatotaa to. A maŋ horomoo niŋ buuɲaa dii moo la jee. Ɲiŋ Sidi Ceesay. A ye ɲiŋ miŋ tomboŋ, NPP ye ɲiŋ miŋ tomboŋ. Saayiŋ ɲiŋ moo miŋ na saatee, i maŋ i daa ke saatee la ɲaatotaa to. Saatee diŋolu ko n ka n buloo fayi ɲoo kaŋ ka saatee maakoyi, i maŋ i daa ke jee, i faŋo bondi jee. I ko i maŋ taa moo ye Tubaabuduu. Adama Barrow ye wo le dii n na, a ko, ŋa kartee faa a ye, a naa mara West Coast la. Ali ɲiŋ jiibee de. Adama Barrow ye wo le dii n na, a ko ŋa kartee faa a ye, a naa mara West Coast la. Sidi Ceesay. Gambiyanolu, ali ɲiŋ jiibee. I ye a loŋ ko ali ye nte maŋ faniyaa fo noo. Nte ka miŋ wo miŋ bee fo ali bulaa noo kaŋ, ali be a je la ko ali be laariŋ jee. Burufuutu diŋolu be forumoo kono jaŋ ne. Burufuutu diŋolu tuloo be ɲiŋ moyi la le. Ali ɲininkaaroo ke baŋ. Ali ɲininkaaroo ke. I be a fo la ali ye le. And then, i la comments jamaa le be n bulu miŋ ye a loŋ ko regarding to ɲiŋ Sidi Ceesay. Burufuutu diŋolu be comment miŋ ke ko, ali ko jamaa le ka a ka loo chairmaniyaa la, Sidi Ceesay. Fo Sidi Ceesay ye Burufuutu loŋ ne faŋo baŋ? Fo a ye Burufuutunkoolu loŋ ne baŋ? Moo miŋ ye a loŋ ko n ko a ye naa ŋa kafuɲoolu ŋa Burufuutu develop, a daa bondi jee. Ɲiŋ Sidi Ceesay. I ko i ka wo le dii n na. I ye a loŋ wo le na moo se buu ɲiimaa la pour sooma. I niŋ moolu si a ke noo. I bota saatee miŋ to, i ɲanta kuu kendoo le ke la jee. Sooma niŋ i murunta jee, i se i appreciate. Because moo la saatee le foloo ɲanta i ɲuŋ na le, i ye a support, janniŋ i be funti la banta. Wo le na niŋ ali ye a jiibee, Sidi la kuruwo miŋ Ibrahima Silla niŋ a kuntuŋ kuntunta Burufuutu faŋ kono, moo jamaa le ye Sidi Ceesay la kuruwo seyindi Burufuutu kono. Because i ko i maŋ a loŋ. I ko i ye a faa wo loŋ ne de. Moo kende baa, bari Sidi Ceesay maŋ ate loŋ. Miŋ ne mu, because a maŋ a faŋo tandi ko mu Burufuutunkoo le ti. Anduŋ a maŋ a faŋo tandi ko Burufuutu ɲanta ate loŋ na le. A maŋ kuu kende kuu ke jee miŋ si a tinna Burufuutu ɲanta ate recognize la le, aniŋ ka a recommend. Burufuutu diŋolu miŋ ye a loŋ ko i lafita Burufuutu ye i loŋ, wolu ye wolu loŋ ne. Hani i maŋ i loŋ, bari i ka contribution ke jee. Niŋ i lafita kuu la Burufuutu, hani moolu maŋ i loŋ, i be a fo la le, yes, niŋ ɲiŋ bee le be ɲiŋ kafoo kono, ate fanaŋ na contribution a ka a ke le pour Burufuutu la ɲaatotaa. Bari Sidi Ceesay maŋ wo turu kendoolu fii. I ko ŋa kartee faa i ye wo le. Wo le na n ko ali ye ko, ali be diyaamoo la doroŋ. Ali be diyaamoo la. Moo ɲanta horomoo niŋ buuɲaa soto la le, i bota daameŋ moolu ye i horomoo, i ye i buuɲaa, i ye i kanu. Burufuutu, I la lawyer mu Yankuba Dabo le ti, Yangs Dabo. Bojaŋkundankoolu la lawyer mu Yankuba Dabo le ti. Brufut la kene kuu diyaamu doo bi jee, Ala niŋ Yangs Dabo le ye a tinna i ye a soto. Yangs Dabo maŋ bo Burufutu. Bari a la dookuwo kaŋ, a la dookuwo, a la professional, wo le mu lawyer ti. A la wo lawyer-yaa miŋ a ye a karaŋ, a ye fahamoo soto jee, Ala ye a deemaa. A keta Bojaŋkundankoolu la lawyer ti, a naata muruŋ kotenke a ye i la dulaa kele fo i ye a soto. Woto, Yangs Dabo ye miŋ ke Burufutu, Sidi Sise maŋ a ke jee. Yangs Dabo development miŋ, you know, conduct, fenke, empower Burufutu development, woto Sidi Sise maŋ a ke jee. A mu i la lawyer ti, a naata i la dulaa kele fo i ye a soto. Wo mu another development ne ti. Woto Yangs Dabo, ate le be feseyaata Sidi Sise ti Burufutu saatee faŋ kono. N maŋ West Coast faŋ fo foloo de. Burufutu saatee kono. N maŋ funti wo to foloo. Woto n se hakkiloo tu nuŋ. Niŋ n be ntolu miŋ wuluuta, n bota daameŋ, ŋa kuu kendoo kendu jee, i se a je sooma, niŋ n tilinta jee, i se n appreciate. Niŋ n tilinta jee, i se n appreciate. Moo wo moo, i lafita kuu wo kuu ke la i faŋo ye, walla ite le taa mu ɲiŋ, ite lafita feŋ wo feŋ ke la wo to, a ke wo to. Bari saatee fanaŋ ka contribute jee, walla ka kuu kendoo ke saatee kono, i ɲanta wo ke la le puru sooma niŋ i suulata feŋ na jee i se a soto. Wo le ɲanta ka ke. Ŋa ɲiŋ fo ali ye Jandinkaalu ye ko, moo kana karte fayi Adama Barrow la londirimoolu ye. Moo kana karte fayi Adama Barrow la chairmanoolu ye, aniŋ a la kansuloolu. Adama bota miŋ fo la saayiŋ ali ye a moyi le de. A ko naafulu suuɲaa, naafulu kasaaroo, tapaleyaa, a te moo samba la kiitiyo la, moo wo moo be mansakundaa dookuwo la, a te moo bayi la mansakundaa dookuwo la. Woto Adama ye moo wo moo dii n na puru ŋa karte fayi a ye, moo kana karte fayi a ye. Adama ye moo wo moo dii ntolu la puru ŋa karte fayi a ye, moo kana karte fayi a ye. N lafita ali ye i lamoyi ɲiŋ na baake. N lafita ali ye i lamoyi ɲiŋ na baake. Adama le ye ɲiŋ fo, moo bee ye a moyi, moo meŋ faniyaa la a kaŋ, nte be ka wuli a la Adama Barrow kaŋ. Bari niŋ Adama ye ɲiŋ fo, saayiŋ Adama be jamaa le dii la ntolu la, n be laa la miŋ na ŋa karte fayi a ye, puru ka a tambindi, ka mara bankoo la palaasoo la. Baawo Adama ye a fo le saayiŋ a seneyaata le. Moo wo moo jiinee bi naa suuɲaaroo dammaa le, i be i faŋo sembentuyaa la ɲaameŋ. Woto ŋa palaasoo dii moolu la n laata minnu la. Jaŋ oppositionolu dammaa le be dookuwo ke kaŋ ko bankoo diŋolu lafita a la ɲaameŋ. Oppositionolu le be bankoo maluta ka sila. Ka a je ko hakoo le be ɲiŋ to niŋ i ye a taa miŋ maŋ ke i taa ti. Ka balafaa soto banku diŋolu ke be la naamoo le joo kaŋ. Batu ŋa naa bankoo dookuu. Bonsuudoolu bee be wolu la. Rohey Malick Lowe wolu. Foday Danjo, Landing Sanneh wolu. Niŋ ali ye UDP kansuloolu jiibee, ŋa a fo ali ye jee dookuwo ke baake le. I be ka Sirifo Sonko je bii, a ka saɲoo wulindi wo dookuwolu le la. Ŋa dookuwo ke, ŋa dookuwo ke. Moo doolu la dookuwo Sirifo nene maŋ a siŋo loo jee. Woto ŋa palaasoo tika, ŋa a dii UDP-nkoolu la, ŋa a dii oppositionolu la. N laata oppositionolu minnu la, ŋa a dii le karte, ŋa karte fayi i ye, i ye wini n na bankoo mara. Adama Barrow maŋ tara dookuu la jaŋ de. Adama ye a koyindi n na le ko n na naafuloo la kasaaroo saayiŋ ate maŋ sembe soto jee. N na naafuloo la kasaaroo, Adama loota jaŋ ne a ko ate baluwo daa talaa la noo. A maŋ sembe soto ka baluwo daa talaa. Adama le ye a fo, a ko a maŋ taa baluwo daa talaa la. A ko a maŋ taa la price control la jaŋ. I ko Gambia la naafuloo be boyi kaŋ, seefaa be sele kaŋ a kaŋ. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa kee maŋ sembe soto ka wo naafuloo taa ka a selendi seefaa kaŋ. Adama fele a naata muruŋ kotenke a ko a maŋ taa la moo bayi la saka a se moo samba kiitiyo la naafulu suuɲaa la bankoo kaŋ. Mansakundaa dookuulaalu. Saayiŋ ɲiŋ Adama ye moo miŋ dii ntolu la, fo ntolu ɲanta wo taa la dookuwo la le baŋ? Gambia diŋolu, ali jiibee ali faŋo fee. Ntolu ɲanta wo maarii taa la dookuwo la le? Adama ko ŋa karte fayi moolu ye, a ye minnu dii n na, fo n ɲanta wolu taa la dookuwo la le baŋ? Hani, n maŋ ɲaŋ na i taa la dookuwo la. Because muŋ ne mu, Adama Barrow di loota tiiɲaaroo le kaŋ, anduŋ a be looriŋ tiiɲaaroo le kaŋ, anduŋ a be bankoo tiiɲaa la le, ŋa ɲiŋ fo ali ye le. N ko, Adama maŋ naa ka Gambia dadaa. Adama maŋ naa ka maakoyi. Adama maŋ naa ka bankoo diŋolu ɲaajiyo fita. Adama naata le ka Gambia tiiɲaa. Wo le na Adama ko, i faa la koridaa la tewo mu diŋo la barakantaŋyaa le ti. Woto Adama be bankoo teeɲaa kaŋ ne. Ŋa a fo ali ye le n ko, Adama ye n na departmentolu bee tiiɲaa le, i bee boyita le. Saaroo boyita, Port Authority boyita, airport boyita, n maŋ a loŋ ɲaadii koteke. N se i bee konti ŋa a baŋ daameŋ, bee boyita. Adama ye i bee boyindi le. Saayiŋ, Adama ye a ɲaatiliŋ n na naafuloo la saayiŋ. Bankoo la naafuloo miŋ ka bankoo dookuu. Adama ye a ɲaatiliŋ puru ka bankoo la naafuloo bee tiiɲaa. Saayiŋ bankoo te dookuu la noo koteke. Ali tuloo be a be a fo kaŋ, ali bee be deyiriŋ tek, ali ka bula Adama Barrow noo kaŋ, ali ka naa support. Banku diŋolu, ali ɲaa be ɲiŋ na. Ɲiŋ mu kuu fuuriŋ baa le ti, ɲiŋ mu kuu tiliŋ bali baa le ti. Ok. Ɲiŋ mu masalaŋo le ti miŋ ye a loŋ ko a siloo danna tambita. Mansakee ka loo, ka a fo ali ye ko, ali ye moolu minnu taa dookuwolu la ka ali la naafuloo kisikisi, wolu la naafulu kisikisiloo bundaa mu miira kenseŋo le ti. I ko moo wo moo ye naafulu suuɲaa le ke, i ko moo wo moo ye tapaleyaa le ke, ate te wo maarii bayi la, ate te wo maarii samba la kiitiyo la, wo le mu ɲiŋ ti ali continue ali ye bankoo la naafuloo suuɲaa. Bankoo tiiɲaata le de. Ɲiŋ bankoo tiiɲaa danna tambita le. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le, n seeta ŋa a fo ali ye, n seeta ŋa a fo ali ye. N ko, Adama be ɲiŋ bankoo tiɲaa la, tiɲaa ɲaa la. A be denna tambi la. Adama kuŋo dammaa le mu. Aniŋ a la naafikoolu minnu be a bala, wolu dammaa le mu. Bankoo diŋolu le siyaata Adama Barrow ti. Bankoo diŋolu le ka i la naamoo je, a be bankoo tiɲaa kaŋ niŋ wo naamoolu la. A be bankoo la naamoo le kasaara kaŋ. N ko ŋa daŋ nuŋ, ŋa Adama bondi nuŋ. Ŋa Adama ye n funda mansa siiraŋo la. Adama be n na bankoo tiɲaa la, tiɲaaroo semboo ka wara le. Ali ka jutu kumakaŋo miŋ na, wo le ka tiɲaaroo ke. Ali be juturiŋ ɲiŋ miŋ na, ɲiŋ mu tiɲaari baa le ti de. Ali maŋ a loŋ ɲiŋ ye bankoo bee le tiɲaa, ɲiŋ mu bankoo bee la kasaaroo le ti. Minnu ka naafuloo suuɲaa, minnu ka naafuloo kasaara. N maŋ taa la moo samba la kiitiyo la, anduŋ n te moo bayi la. Wo le mu ali continuer ka bankoo la naafuloo suuɲaa. Saayiŋ bankoo be dookuu la ɲaadii le? Baluwo be sooneyaa la ɲaadii le? Jaati kendeyaa bundaa be sooneyaa la ɲaadii le? Karaŋo bundaa be sooneyaa la ɲaadii le? Moolu be employé la dookuwo la ɲaadii le? Moolu be salary joo la ɲaadii le? Moolu be taama la ɲaadii le? Paasoolu be joo la ɲaadii le? Bankoo te taa noo, a be suki la le. Ɲiŋ mu tiɲaa, ɲiŋ kumakaŋo dammaa ye bankoo bee le tiɲaa. Ɲiŋ ye Adama disqualified le. Adama ɲanta impeach la le, député le ɲanta Adama bayi la le. I ɲanta a bondi la le. Banku diŋolu, ali be siiraŋ, ali be Adama jiibee la. Adama be ali tiɲaa la. Adama be kuma baalu fo la. I ka a miira moo, bari n ko, i ye a miira a maŋ problemoo soto. N ko ŋa ɲiŋ kuwo jiibee nuŋ. Ɲiŋ te kenseŋke ti de. Ɲiŋ te kenseŋke ti de. Adama Barrow, nte ŋa a miira, moo ɲanta taa la, i ye taa psychiatric, i ye a check kendeke. Psychiatric ɲanta Adama Barrow jiibee la le kendeke. I ye a la sondomoo jiibee fo a parakasita le baŋ, fo problemoo le bi jee baŋ, fo kuuraŋo le bi jee baŋ, n maŋ a loŋ, because Adama ka minnu fo, ɲaatonkoo buka wo fo. Adama ka miŋ fo a neŋo la, ɲaatonkoo buka wo fo a neŋo la. Adama ka baara miŋ na, ɲaatonkoo buka baara wo la. Banku diŋolu, ali be siiriŋ, ali ɲaa be Adama Barrow la, a be kuntuŋ kuntuŋ na, a be jele la, a ka miŋ fo, ate faŋo maŋ a loŋ a ka miŋ fo. Adama wo ka ɲiŋ fo le doroŋ, komi n batu ŋa diyaamu doroŋ, miŋ diyaata n ye. Miŋ diyaata n ye buka bankoo samba de. Miŋ maŋ diyaa ɲaatonkoo ye, wo le ka bankoo samba. Bari miŋ diyaata ɲaatonkoo ye, wo buka bankoo samba de. Miŋ maŋ diyaa i ye, wo le ka bankoo samba. Because miŋ maŋ diyaa ɲaatonkoo ye, wo le ka diyaa banku diŋolu ye. Baawo moo buka i la miiroo samba mansayaa la siiraŋo to. Bankoo diŋolu la miiroo le ka wo tara wo palaasoo to. I ka bankoo samba niŋ bankoo la miiroolu la. Ite la niidiyaa nte de. Ite la niidiyaa nte de. Bankoo la niidiyaa, bankoo la luwaa, i ka bankoo samba niŋ wo le la. Wo le na n ko, miŋ diyaata ite ye, bankoo buka taa niŋ wo la. Miŋ maŋ diyaa i ye, bankoo ka taa niŋ wo le la. Adama be bankoo tiɲaa la, n ɲaa be a la. Bankoo be kasaara la. Bankoo be tiɲaa la. Bankoo be muruŋ kaŋ kooma. Feŋ te bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu si a taamandi noo puru a ye n kontaani. Dookuu te keriŋ, berelaa kenseŋo, a be kuntuŋ kuntuŋ na. A fele a ka naa maraseeroo la Brikama. A ka naa maraseeroo la Brikama. Adama ka ɲiŋ marasee miŋ yele, aniŋ Adama ye miŋ fo kunuŋ ko, nte ŋa a miira Adama niŋ banku diŋolu mu banku diŋ kendoolu ti. N lafita n na bankoo la, Adama ka naa marasee yele kenseŋolu la. Adama ka naa marasee le, ka naa politikoo la puru ŋa kartee faa a la moolu ye. Ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne, n ko ali ye ko, ɲiŋ auditor la dookuwo, ŋa a je Adama Barrow funta television station o to. A ko, auditor la dookuwo mu miira kenseŋo le ti. Minnu ka n na naafuloo kisikisi. Fo i ye depensoo ɲiŋ mansakundaa ka a ke kuu le, walla fo a buka a ke kuu. A ko wolu la wo miira kenseŋo le ti. Komi i la miiroo le wo ti. Ate maŋ taa la mansakundaa dookuulaa samba la kiitiyo la, anduŋ ate Adama Barrow maŋ taa la mansakundaa dookuulaa bayi la, mansakundaa dookuulaa minnu ka n na naafuloo tiɲaa, minnu ka a fo ko i ye naafuloo tiɲaa, minnu ka a fo ko naafuloo kasaarata, a ko wolu dookuulaa la miiroo le wo ti. Ŋa a miira ɲiŋ ye auditorolu bee le neŋ. A ye auditorolu bee le neŋ, anduŋ a ye accountantolu bee le neŋ, because accountantolu niŋ auditorolu la dookuwo fatata le. Accountantolu, i niŋ auditorolu la dookuwo different le, i different le domandiŋ, i different le faŋ, because auditorolu le ka accountantolu account. Okay? All right. Bari Adama Barrow ko, ɲinnu la dookuwo mu miira kenseŋo le ti. Adama ye wo le fo. A ko a maŋ taa la mansakundaa dookuulaa samba la kiitiyo la. Ɲiŋ siloo niŋ a masilaŋo warata de. Adama siita n na bankoo kaŋ. Adama ko Yaya Jammeh ye n na naafuloo le tiɲaa. Adama ye auditorolu kumandi i ye Yaya Jammeh audit. A ko a ye tiɲaaroo miŋ ke, fo a ye Yaya Jammeh la naafuloo bee sisi a bulu. A ye Yaya Jammeh la koridaalu taa, a ye Yaya Jammeh la motoolu taa, a ye Yaya Jammeh la pilenoolu taa, a ye i bee waafu. I ye a la naafuloo taa. Muŋ ne Adama Barrow ye ɲiŋ taa? A ko i ye Yaya Jammeh kisikisi le ko a ye naafulu tiɲaa le ke. Adama Barrow nene a muruŋ bii. A ko, wo kisikisirilaalu la dookuwo miira kenseŋo le ti. Woto Adama Barrow ye Yaya Jammeh la naafuloo seyindi a la de. A si a baa la naafuloo seyindi a la, a si a la musoo la naafuloo seyindi a la, a si a la koridaalu seyindi, i ye minnu waafu, anduŋ a si a la motoolu miŋ a ye i waafu, a niŋ a la planoo, Adama Barrow si Yaya Jammeh la feŋo bee seyindi a la. Niŋ Yaya Jammeh ko, niŋ Adama Barrow ko, auditolu la dookuwo mu i la miiroo dammaa le ti, ate maŋ taa la moo samba la kiitiyo la wo la. Woto a maŋ ɲaŋ na moo fanaŋ sisi la. Adama Barrow ye kiliŋo le ɲiŋ commissionoo londi koteke, ka moolu ka a fo ko i taata n na naafuloo suuɲaa banki le. Adama Barrow ye ɲiŋ commissionoo londi. Kaatu Adama ko naafulu suuɲaa be baŋ na jaŋ ne. Naafulu suuɲaa te baŋ na noo bankoo kaŋ niŋ a tara nuŋ ko i ye moo tuumi ko a ye naafulu suuɲaa le ke, walla i ye moo subita moo la ko a ye naafulu suuɲaa le ke. I ka ɲiŋ auditolu le taa, minnu ka kisikisiroo ke naafuloo la, minnu ye wo skill karaŋ, i ye a loŋ, wolu le ka kisikisiroo ke ka a je ko, tooɲaa tooɲaa le, soboo miŋ soto ɲiŋ kendiŋo la karoo la, a ye naafuloo suuɲaa le, walla naafuloo kasaarata ɲiŋ departmentoo to le. Niŋ i maŋ wolu taa, a te ke la noo. Adama ko wolu le la dookuwo kenseŋyaata. A ye wolu le taa ka Yaya Jammeh la moolu kisikisi. Bari bii a ko wo la dookuwo mu dookuu miira kenseŋo le ti. Adama Barrow, ɲiŋ mu bankudiŋolu le kana ɲiŋ kuwo taa sooneyaa kono de. Ɲiŋ kuwo seriousta baake le de. Ɲiŋ kuwo seriousta baake le de. N kana ɲiŋ kuwo muta korondaŋ kono, Adama be diyaamu kenseŋolu la de. Adama be miŋ bee bori kaŋ, a te kana la de. Adama be miŋ bori kaŋ, wo le mu n kana a te kisikisi. Adama be miŋ bori kaŋ, wo le mu a be naafulu kasaaroo miŋ na bankoo kaŋ. Auditolu be a fo kaŋ ko, bankudiŋolu ka naamoo miŋ joo, a naamoo be tiiɲaa kaŋ ne, mansakundaa maŋ a garde. Anduŋ mansakundaa faŋo maraliŋ naafuloo tiiɲaa la. Adama maŋ lafi ɲiŋ ne fo. Niŋ ali ye Adama Barrow la moolu la kumoo moyi ko, UDP-nkoolu ka audit report dammaa, i ka depend wo le kaŋ. I ka wo dammaa le fo. Wo le naa Adama lafita ɲiŋ audit report ke la kuu kenseŋo ti. N na naafulu kisikisirilaalu, n na naafuloo duɲaa ka i la dookuwo ke kuu kenseŋo ti, komi miira kenseŋo le mu. Ka a taa la moolu ko, UDP-nkoolu ka tara la depend wo kaŋ. Niŋ n maŋ depend wo kaŋ, n depend na miŋ ne kaŋ? Niŋ n maŋ wo fo, n be miŋ ne fo la? Ntolu maŋ tara mansakundaa kono dookuwo la. Mansakundaa dookuulaalu le bi jee. Bari naamu joo dammaa le be ntolu kaŋ. N ka n na naamoo joo miŋ kaŋ, wo le mu n na bankoo ye dookuu. N na bankoo te dookuu kaŋ, moo fuuriŋolu be taa kaŋ, suŋolu be taa kaŋ, moo buuteelaalu be taa kaŋ. Wo koolaa naafuloo be suuɲaa la. Adama Barrow ka a fo n ɲe ko, a te moo samba la kiitiyo la wo la, anduŋ a te moo bayi la mansakundaa dookuwo la. Niŋ UDP maŋ depend wo kaŋ, n be depend miŋ ne kaŋ? N si wo dammaa le ke noo, wo le mu n na weaponoo ti, wo le mu n na keleraŋbuloo ti, n be mansakundaa challenge na miŋ na, because mansakundaa ka taa niŋ naafuloo dammaa le la. Niŋ naafuloo te jee, moo te tara la mansakundaa dookuwo la. Niŋ naafuloo te jee, bankoo te dookuu la noo. Wo naafuloo miŋ ka a joo puru bankoo ye dookuu, wo le be tiiɲaa kaŋ, ɲinnu be wo le fo kaŋ n ɲe. Adama ko a maŋ taa la moo samba la kiitiyo la, saka a si moo bayi. Woto ntolu la bankoo tiiɲaata le. Woto n na bankoo kasaarata le. Woto n na bankoo te taa la noo. Woto bankoo ɲiŋ weakta le. Mansakee le ka ɲiŋ fo bankudiŋolu ye. Feŋ te fo ate be tiiɲaaroo niŋ kuruyaa miŋ na, a maŋ lafi wo le ye fo. Auditolu be ɲiŋ miŋ fo kaŋ, a maŋ lafi wo le ye fo. Saayiŋ, Adama Barrow ye commissionoo londi, a ko i ye taa Bensouda wo le kisikisi. A ko wolu ye naafulu tiiɲaa le ke. Adama Barrow a ye commissionoo londi, a ko i ye taa Bensouda wo le kisikisi, wolu ye naafulu tiiɲaa le ke. De, Adama Barrow ka naa muru ko ate te mansakundaa dookuulaa bayi la, saka a si i samba kiitiyo la. Kaatu naafulu kisikisirilaalu minnu ka naafuloo kisikisi bankoo kaŋ, wolu la wo miira kenseŋo le ti. Saayiŋ i ka moo doolu taa, i ka bula doolu taa doo kaŋ. Ali ɲiŋ jiibee doroŋ bankudiŋolu. Atolu ko ali be Adama Barrow le support kaŋ. Ali ko Adama le mu ali la mansakee kendoo ti. Ali ko Adama le mu hiinoo kayiroo Adama Barrow ti. Adama Kalo ka ɲiŋ sila kuwolu fo. Saayiŋ a ka miŋ tandi n na wo le mu, suuɲaaroo ye continuer mansakundaa. Bankoo la naafuloo suuɲaa, saayiŋ a be ke la competitionoo le ti. Jamaa le be naafulu jamaa suuɲaa la jamaa ti. Jamaa le be miliyoŋolu suuɲaa la. Niŋ i ye miliyoŋ 10 dii miŋ na, wo ye miliyoŋ 2 dookundi, a miliyoŋ 3 bee maabo. Adama ko i ye continuer suuɲaaroo la. Adama ko mansakundaa dookuulaa ye continuer ka bankoo diŋolu ŋayibe, ka bankoo diŋolu mantoora, ka bankoo diŋolu la naafuloo taa, niŋ ntolu ŋa n na naamoo joo, i ye a suuɲaa, i ye i taa maabo. Adama ko mansakundaa dookuulaalu ye continuer wo la. Ate niŋ itolu. A jaabiroo mu wo le ti. Niŋ i ye a jiibee, ŋa a moyi jaŋ na auditolu ko, security port miŋ moolu ka kodoo joo niŋ i bota Tibaabudu airportoo to, wuli kiliŋolu miŋ ka i joo. Ŋa a moyi auditolu la jaŋ ne ko, Adama Barrow faŋo le daa bi jee, a la officeoo le niŋ wolu ye contractoo sign, miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa niŋ siloo la. Anduŋ audit, i ka dookuwo ke niŋ siloo la. Depansoo miŋ ka duŋ dulaalu to, walla depansoo miŋ ka taa dulaalu to, i ɲanta a samba la niŋ siloo la. Woto niŋ i ko Adama Barrow daa be security port to le, kodoo miŋ ka dii jee, ate niŋ ɲiŋ company ye a sign, bari a maŋ taa niŋ siloo la. Means Adama ye bankoo la luwaa violate le, a ye bankoo la luwaa ɲiŋ tooɲee le, a ye luwaa ɲiŋ tiiɲaa le, a maŋ taa niŋ luwaa la. Ŋa a moyi koteke ko, Port Authority miliyoŋ kari le kasaarata jee, auditolu le ye ɲiŋ fo n ɲe. Ŋa a moyi koteke ko, Office of the President ye per diemoolu miŋ, a nene i diyaamuta nuŋ per diem kuwo la ko, i ye per diemoolu taa le, ka taa kaate i faŋo ye ko i ka taama le, walla niŋ i be taama la ka a per diemoo lafi i faŋo ye, miŋ niŋ luwaa maŋ taa. Ŋa a je fanaŋ ko, Adama faŋo loota jaŋ ko, a tondi le, a la Minister of Health, miŋ marata miŋ marata jaati kendeyaa bundaa la, ko korona kodoo miŋ naata jaŋ. Ŋa a moyi Adama la ko korona la kodoo bee pasarta le, ate maŋ a loŋ a dunta ɲiŋ, bari a be commissionoo londi la a ye le. A la woodoo ka a fo m be commissionoo londi la le, commissionoo wo le mu m be account la le, wo le m be kisikisi la le, naafuloo dunta ɲaadii le. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo. All right. Kuma a siyaata le. Ŋa Gam Petroleum je, miliyoŋolu le kasaarata jee doolaalu. Ŋa minister la tundiolu je, miliyoŋolu le kasaarata jee doolaalu. So niŋ i ye a je mansakundaa sonta ka account departmentoo loo, ka audit departmentoo loo, minnu ye a loŋ ko i ka audit ke, National Audit Office, niŋ i ye a je mansakundaa ye a loo, bankoo diŋolu ka i la kodoo taa, ka i kari fo a joo, wo le mu ka loŋ na naafuloo kunto, ka a kisikisi, ka a jiibee, naafuloo depensoo miŋ i ka a bondi bankoo diŋolu la rankeesoo kono. Fo ɲiŋ tundoo ka a dookuu a ɲaama le baŋ, fo niŋ i be a dookundi la a niŋ luwaa le ka taa baŋ? Adama Barrow, ɲiŋ waatoo ŋa a je a funtita televisionoo to. M baadiŋ Gambiyanoolu, n si n lamoyindiŋ ɲoo la hakkiloo la, n kana n lamoyindiŋ ɲoo la kamfaa la. N si kumakaŋo lamoyi baake, baawo kumakaŋo miŋ ka naa fo bankoo la nafaa le bi jee, nte kuŋo la nafaa ti jee, bankoo bee la nafaa le mu. Adama Barrow ka diyaamu auditolu la kuwolu la. Auditolu, wolu le mu moolu ti minnu ka naafuloo kisikisi. Niŋ i ko auditor, wo le mu auditor inspect organizations' financial account to ensure they are correct and comply with the law. Auditolu le ka naafuloo kisikisi, depensoo miŋ diita organisationolu la, departmentolu la, mansakundaa ka naa naafuloo miŋ taa ka a dundi depensoolu kunto. Auditolu le mu moolu ti minnu ka wo naafuloo kisikisi, fo a dunkuuta le baŋ, fo i ye a tiiɲaa le baŋ, fo i ye a kasaara le baŋ. Auditolu le ka wo ke. So wo le na auditor, they are inspect organization financial account to ensure they are correct and comply with the laws. Bari niŋ i be a ke la, i be a niŋ luwaa le samba la. A niŋ luwaa le fanaŋ ɲanta taa la. Naafuloo miŋ ka duŋ wo departmentolu to, naafuloo miŋ ka duŋ ministersolu bulu, naafuloo miŋ ka duŋ managing directorolu bulu, naafuloo miŋ ka duŋ, you know, autonomy institutionolu to, like Gamtel, NAWEC wolu to, ka taa, you know, ɲiŋ dulaa doolu to. Naafuloo miŋ ka duŋ jee, i ɲanta naafuloo dookundi la le niŋ luwaa ye a landi ɲaameŋ. Luwaa ye a landi ɲaameŋ. A maŋ ɲaŋ na fo la luwaa kooma. So wo le ne ko, auditors inspect organization financial account to ensure they are correct and comply with the laws. I naata a fo kotenke ko, auditor review the accounts of companies and the organizations to ensure their financial records are correct and in line with the law. Itolu le ka kisikisiroo ke, itolu le ka kisikisiroo ke, ka kisikisiroo ke naafuloo miŋ dunta autonomy institutionolu to, departmentolu to, ka a jiibee fo ɲiŋ naafuloo miŋ i ye a dii ɲinnu la, wo le mu i la depensoo ti, fo i ye a mara kuu le baŋ, fo depensoo ɲanta duŋ na jee meŋ, fo a dunta wo le to baŋ? Wo le mu i la administrative cost. Wo depensoo miŋ ka dii i la, i ka a fo le administrative cost. Wo cost ɲiŋ, fo i ye a administer kuu le baŋ? So, auditor ka wo le kisikisi. Ok.